Мектеп немесе аурухананың жұмысына көңіліңіз толмай ма? Қоқыс дер кезінде тазаланбай ма? Жол тауқыметін тартып жүрсіз бе? Үй жанындағы сақалды құрылыс шаршатты ма? Әкімнің өзінен сұра. Алматы телеарнасы әкіммен ашық әңгіме атты жаңа жобаны қолға алды. Әр бейсенбі 19:30-да тікелей эфир. Алматының әрбір аудан әкімі кезектесіп, тұрғындарды толғантқан барлық сауалға жауап береді. Бірінші бағдарлама Алатау ауданының әкімімен 11 сәуірде өтеді. Хабарласыңыздар. Сауал күтеміз. Сұрақтарыңызды www.almaty.tv сайтына жіберіңіз. Дауыс беру қорытындысы бойынша ең өзекті сауалдар бүкіл елге жарияланады. Өз мәселеңді шешкін келсе, әкімге сауал қой.